With patient endurance. With patient endurance. Ngokubekezela nokubambelela. Never take patience as being slow. Ungathathi A patient ukubekezela person ngathi can be faster uyabambezeleka. Than the one who's running without patience. Umuntu obekezelayo ungabe uhamba ngesivinini ukudlula lo ogijima kakhulu anakubekezela. Ungaba fast, Ngabe ugijima uthole izinto ngesivinini. fast. Uthola izinto But ngokushesha. nasofika le, you can fall kube ngathi akazi ube fast. Mara lo into zakhe ziza slowly, slowly, slowly. Makazithola lezi zinto aziphume esandleni sakhe. Wena uzithola fast, but you can lose them because you are running fast without patience Ngoba and ugijima endurance. ngesivinini kodwa That's ukubambezeleka why you must be trained to develop fruits of the spirit. Ukuthi ukhona ukuthola isithelo sikamoya. That's why you must learn those things Ngeke kumele ufunde lezi zinto as you work for God. Sasebenzela uNkulunkulu. Anyone who can work for God Noma ubani ongasebenzela uNkulunkulu but is not committed, kodwa angazinikelanga they will fail bazohluleka. Because God requires consistency. Ngoba uNkulunkulu ufuna umuntu obambezelayo Endurance. yenza ngokuchubachubeka bekezela. Ngalikhipha idemon ngo-2 minutes, but you are not qualified. Kanti awulungelanga. Liphume my 2 minutes. But not being able to run the race with patience. Kodwa ungakhona ukugijima ngokubekezela. Mawufika uthi ngegama lakho Nkosi ngwakhiphile amademoni. No patience, I never knew you. Akukho ukubekezela You ngase evil doers, ngakwazi. go Wena away. menzi wobubi hamba. Ugijimela kuyoqoshwa. We must not find ourselves there. Akufanelanga sizithole silapho. Gijime kanti sigijimela kuyoqoshwa. Let's go. And let us run with patient endurance and steady and active persistence. And steady, active persistence. Ukuchubachubeka kahle. Hayi ukuthi Ngokuqina. ugijima masinyane ukhula fast spiritual. Eh. There must be persistence. Kufanele kube nokuchubachubeka lapho kuma uqine. Steadfastness. Ukuma uqine. Sikhula ngobe you know I don't want to account. Ngoba uyazi ukuthi angifuni ukuphendula. One day bathi boshumayela hayi bo intercede but bheka ukuthi bolula kanjani ukuthi uyeke. Bheka nakuvela ama challenge ukuthi boyeka lula njani bongala. Some people bangala enhlizweni, not in the physical. Uthi uhamba nomuntu kanti udrop kudala in the heart. So lento sekayenza sekumthwalo iyamsindela. Uzombona nakeze esontweni ukuthi uze uyasindelwa lo muntu. Uyilahle kuphi? In the heart. Physical wenza ngathi usese consistent. But God weighs the heart. Kodwa uNkulunkulu uhlolisisa inhliziyo. That's why two people can be together. Abantu ababili But there's no more bangabandawonye. commitment. Kodwa akusekho ukuzinikela nokuzibophezela. Kuhlelwe nje. Let's go. And steady and active persistence. The appointed course of the race. The appointed course of the race. So Umgijimo idinga ukuthi ube okhethiwe. steady, Fanele uma uqine uphikelele. patient, Bekezele. endure, Bekezele. And run. Bese uyagijima. Approaching the throne of God. So it means you are not going to present your speed before God. Awuyoletha isivinini sakho phambi kaNkulunkulu. You are not going to tell God how fast you were. Awuyotshela Oh, uNkulunkulu ukuthi no, wena no. wagijima ngesivinini kangakanani. You are not going to tell God, "Look, I was so fast." Awuyotshela uNkulunkulu ukuthi bheka In your begijima name we kangakanani heal. ngesivinini. We were so Egameni lakho fast. sipholisi Come on. sigijime We kakhulu. were so fast. Go away, you evildoers. Hambani I never knew you. You were fast, but without the fruits of the Kodwa Spirit. ngaphandle kwesithelo sikamoya. Therefore, you don't qualify Lapho-ke awulungelanga to uvunyelwanga sit with Him. ukuthi uhlale kanye naye. You are spiritually sick. Ngokukamoya uyagula. A spiritual sick person is someone Umuntu who does ogulayo not have the ngokukamoya. fruits of the Spirit. Umuntu onganazi izithelo zikamoya. They are spiritually sick. Ngokukamoya bayagula. Because akuna endurance. Akunani? Repeat. And let us run with patient endurance and steady And steady. and Uqine. active And persistence. active. Uyabona? Uphikelele. I'm persistent, but you are not active. Oh. Bazodonsa ibond maye, but akuna next. Commitment Ukuzinikela is not just a matter of saying izinikele. It is completed by such things. Kupheleliswa yini? Endurance, active Bekezela. persistence, being persistent in doing one thing again and again. Phikelele intweni ukuyenza into eyodwa Without getting kaningi tired. kaningi, ngaphandle kokukhathala. People can love you but not Abantu be committed bangakuthanda kodwa to loving bangakazinikeli you. ekutheni bakuthande. You can love someone but not Ungathanda committed umuntu, to love the kodwa person. ungakazinikeli ukuthi umthande loyo muntu. That's why you say ngiyakuthanda, no commitment. Kodwa ukuzinikela kukho. Nazo. People are quick. Abantu bayashesha. I will love you, we love you. Akuthanda. I love you, my wife. I love you, my husband. Akuthanda I will nkosikazi, love you, man akuthanda of God. mama. Check for Siyakuthanda ndodana commitment. kaNkulunkulu. Hlolisisa ukuzinikela. You will know that this is empty words. Uzowazi ukuthi lawo Words magama without ayizi. action. Amagama nje Inoperative. anganazenzo. It's empty. Awanasebenzi, awanalutho. It's fast to be spoken. Ayashesha ukuthi Without the akhulume fruits. kodwa isithelo singekho. That's why it says, don't be quick to speak, Ngiyakuthi ungasheshi ukukhuluma but be quick to listen. kodwa shesha And be slow to ukulalela speak. bese kwenza kancane ukuthi ukhulume. So you can approach the throne and be quick to speak. Ungaya esihlalweni But you sokhosi did bese not uyashesha listen. ukukhuluma kodwa sankulalela. You never listened. Awukase walalela. People do that. Abantu bayakwenza lokho. Empty words. Amagama Words ayizi. without commitment. Amagama anganawo ukuzinikela. Inzima ne? Words without Amagama anganawo No, we ukuzinikela. love you. I love you. No commitment. You Kukho can sense ukuzinikela. this is void. Uyazelela ukuthi nje lokhu But the person is yize. quick to speak. Kodwa lo muntu asheshe ukuthi akhulume. Check for the fruit. Hlolisisa isithelo. I shall forever submit to you. There's no Ngihlezi fruit of ngizithobile kuwe submission. kodwa isithelo sokuzithoba sikho. Words without reliance. Amagama angathembekanga. If you speak something, you must be one with what you speak. Uma ukhuluma into fanele ube munye nalento oyikhulumayo. It means you are committed to what you are saying. Kusho ukuthi uzinikele kuloko okukhulumayo. You are committed to what you are saying. Uzinikele kuloko okukhulumayo.